Mayıs ayında linç yediğim zamanı hatırlıyor musunuz? O zaman hiçbir şey söylememiştim bu konu hakkında. Çünkü insanların beni daha çok linç etmesinden korkuyordum. Ee, Ben duygulu insan değilim. Tamam mı? Keşke o zaman bu konu hakkında konuşsaydım. Çünkü çok uzun bir süre beni çok geride tuttu. İstediğim tarz şeyler yapmaktan, videolardan falan. Hani İngilizce konuşmak istesem konuşurum. Sana ne? Hani İstersem gelip Fransız falan konuşurum. Fransız bilseydim konuşurdum. Neyse bir anda çok yükseldim. Çünkü bu saatte kahve içtim. Kahve bağımlılığı bilmiyorum. Silerim büyük ihtimalle bu videoların çoğunu ama neyse.